kwenda nawo ndikumba kwenda ndi mutu wakuti nyifwa zinyake chiuta wakondwa nazo cha. Amen. Amen. Nyifwa zinyaki chiuta wakondwa nazo cha. Nyifwa zinyaki chiuta wakondwa nazo. Nyifwa zinyaki chiuta wakondwa nazo cha. Chituwa chindu chakupepuka ukongwa asani mundu uona mowagone munyidu bokosi. Asani apanganga kuti taikanga kubokosi cha wajanga kapa mundu po wajapa panyeki mbaitiziwa kuti ini nandi chitengenji ndikufwengi. So chifukwa kubisika sono tuona cha kuti wagona uli muwa tuona akapanyaki pachitia chipepala chiya pamujambuli akapa mwe tuona kati pa wambanga pa ndichituona waka kuti pa wachitanganji wapa kweni kuti tizivisisi kuti uyu wafwa patitusuza ukongwa pena. Haleluya. Nyifwa zinyake chiuta wakondwa nazo cha ndi mazu ngeni ngo Yohani watu wakoleka we mkati muchirwa sono wawona vakuchanya Yesu mweniyo wangu za chalu chinu wangu phala za utenga chalu chose akusambira nyida akamba kuti wangu phala za utenga panyaki 3 years waje kuphalaza kulongonthowa vandu kuti amuzivi chiuta. Sono mweni yuwa chalu chingumukana wangufwa, mweni yuwa tingupayika, mweni yuwa so wanguyuka, mweni yuwa so ndiwe kuchanya, mweni yuwa ndiwe pachitengo. Sono mweni yuwa ndiwe waona yani Yohani. Benjiti hapa mwadani mama. Sono walongolo panu we panu, sono we kuchanya so kumtigu chitengo. Walongolo so nungu tilivu mpandira. Na mpandira pe tilivi kuti panyati tamukamba kuti awa po Mungu lutia ima Yesu ngangundisova mazunginu watumanga mbwenu kuti wanangu dungu kuwa kuzana kuso kuti panyaki imwi ini tingasindika. Nyifwa zinyaki chiuta wakondwa nazo. Sono Yohani ati ndipo Yohani wanguva ndinguova mazu ngakutulia kuchanya gakuti lembapo watuva mazu ngati wakwenu kuwa kuchitengo lembapo mbamwavi vakufwa vovafuya mumbuya kwanda kunu kusonu mbakutumbikika nati. Haleluya. Tifwendi tosi potajeria bana tusame chapter 14 ikamba maza kuti chifuka tosi tikafwanga tengendi maji asani majinge muchiyavinga diki ya pasi ati pali viyonga nga yola so maji kungaika muchiyavi kweni wovafuya mwakumbuya vagomeza chiuta azimuyusika so kweni kuti tipingengi tiendengi ni mutu wakuti tosi kachitanganji sono pakufwa peni po ndipo penjitu sono yapa chioneka kasimpu ya kumbi muzimu wakutaye weuli ko uli papa alipa nyaki akamba ukonga mazu ngakuti ndikaisa kucha inolo ningafwa sakoga kufa sayana kufa wapataula ndi vandu vakuchitanji kumbi mizimu yawu yeni yapa akufuya kweni kuwa kumbi mizimu yawu yeni yakumbi nyifwa yawu chiuta wakukondwa nayo. Nyifwa yinu muifumbengi iwavulinulo mulifumbengi itasanichi chafwa muzimu uu koutia kwenji pakuti wapumuwa kumautakataka gawo akuti mbakutumbikika veni wovafuya mumbuya atiti muzimu ukamba kuti wakapumuwe kumautakataka gawo. Ini ndivwana kuti kuwa kwesusi mizimu iluta kuwa kwesusi cho ndivwania pa buku la Luka chapter 16 verse 22 akamba kuti ndipo kunguwa kuti mpemphayo wangufwa ndipo wangu nyamulikia ndi vangelo kuchipakatu chaku Abrahamu ndipo musambasiyo nayu wangufwa ndipo wanguvikika paenda vindu vilinga vingi
yumoza wanyamulika watufwa munyaki atitawikeni nungu po pena apa ndibupe danger. Sono mukati mweli mwapa 23 mukalutiri pakamba kuti ndipo muhades wangu Yunusa. Sono yuwa wanyamulika waluta wepa. Sono munyaki uyu watoleka avikeni nungu avikeni ko. Sono yawa avikeni ko. Sono ayunusa kulongo kuti munyaki wenga pasi munyaki wenga vine. Nifweni ya mjana mbaya pachanya or pasi kwenchitu ndazi undongone kulili ya moyo wake nifwe mbui ya mjana mba pachanya pachaki pasi kwenye fwa zosi chiuta wakunda nazo mwenye kumukama nukama akana nyifwa akaikana nyifwa hiu asati ni mgulupulu kukana nyifwa imwe mundu wafwa wenda pamova wamupayandi mova mbwani muluta musoka nadi mwana taza mpingu mtu hovi nyifwa iya hikavikiki asadi chiuta mwenechi ndi wasanga bati nyifwa yawa heni ndi chila dina icha soli ukondwe na yuli na iyo ndikuchivika pundondo mengu mpene pamwe. Haleluya, amen. Mundu huyo muzimu kausimu chima mundu wafuya pamowa muzimu wake usikaye usimu chima kumi muzimu jamu gani njeko chuta wakinuyo mwani wa mtu muhikamu kuti mundu iwa muzimu wako kausimu chima asani mwajita ya muhija pano muzimu inwe pafuya ya wangu suzika ya atawona yuwa ayunusa ambuya Abrahamu wazaka ndi don yakape yaka sono kuchita paka pamajiwa waka uti ndo keni kadoni tukamoza pe keni kaka wazindi zizilisi adani mama jiriri yenu moyo wenu nganya teye tende shimu wona chalu mazora yengo imalenge yakula pia ufwenge mugene wa mlangikani kwesuzu kuwata mizimu ituwa mu bantu mizimu ya balibida kufa ba ye musuzu inyaki ipumuwa chifua ya takataka mwaituka mwainena achitange mpingu wangu wamanje mundu yuwa mwaza mhebu za kusiyana wadezuka kucha wechepeni pa cho walimbana nacho wakuziva kali kuti chiuta nifazi nyake wakondona suja sono cho ndilimbikii kuti nyifa yangu pei ambuya akakondi nayo ku wona vachita Kristo ndikuti mbanda kuchiuta muzikolera na kucha kuti pasaka lisungu mukota ma nanjiso kuti luta sonu anyaka pangia limu kali mabudget amasonu ndali zikondenge sonu sivaliyenga andali avazindalama ndipo sonu ndipase ngibweka cha yangu voti mwena jaka nilichi chenichia kumbe asani mwafwa kumbi kuona kuchamu velengeka Chuda tutumiki tosi. Amen. Amen.